chăng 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 bông này cứ dân dễ làm pi cá nó sài bánh hà rương đầy lý nơi khai được cái bông sứ đã bẹp quan tận nâng bánh hà cầm hôn tự áp bị vót hói cho bẹp quan nâng bông bông phải chia vót đầy lưỡi lý nâng hay miền cá nó sài chia chấm hiên là lấy sông chun từ lô cả bát ra lục ăn pi rừng nâng tách bát sông chén bạn sông ở côn đồ khạ thu tu sinh cái chôn chỉ tiêu rob an đôi lô khạ lục bàn chụp điểm chun bị kháng đam chấn cá bị ngày thì một hơi khai tổ lạc lòng tới rồi hốt một đòn được về đi ដំណោះស្រាយដំណោះដីធ្លីរ៉ាំរ៉ៃមួយនៅឃុំជាអង្គបាទស្រុកធ្វើខេត្តកំពង់ស្ពឺនោះគឺសម្រាប់បានលទ្ធផលជិត 100% ហើយបាទបាទនៅសល់ចំណុចតិចតួចប៉ុណ្ណោះដែលក្រមការងារលោកកំពុងតែសិក្សានិងរៀបរកវិធីដោះស្រាយដើម្បីអាចទទួលបាននូវយន្តធម៌ទាំងសងខាងទាំងអស់គ្នាបាទហើយលទ្ធផលសម្រាប់នោះគឺបន្ទាប់ពីប្រតិភូក្រសួងទំនាក់ទំនងជាមួយរដ្ឋសភាព្រឹទ្ធសភានិងអធិការកិច្ចអភិបាលខេត្តកំពង់ស្ពឺនិង លោកអញ្ញាលីយងផាត់ព្រមទាំងអង្គភាពពាក់ព័ន្ធមួយចំនួនបានចុះទៅពិនិត្យស្ដែងនៅទំនាស់នោះដីទំនាស់នោះការវិងាយទីដល់7ខែតុលាកន្លងមកបាទណារហូតមកដល់ពេលនេះលោកឃីវសំបានដែលលោកជាតំណាងក្រុមហ៊ុនភ្នំពេញស៊ូកឺលោកបានថ្លែងប្រាប់អ្នកសារព័ត៌មានយ៉ាងខ្លីថាការដោះស្រាយទំនាស់ដីធ្លីខាងលើនេះគឺសម្រាប់បានលទ្ធផលជិតបាន 100% ហើយលោកនឹងក្រុមការងារកំពុងតែពន្យល់និងសន្យាថានឹងខិតខំរិះរោគវិធីដោះស្រាយបញ្ចប់បញ្ហាទំនាស់ដីធ្លីនេះឲ្យបានឆាប់ឆាប់នៅពេលខាងមុខតាមអ្វីដែលអាចធ្វើទៅបានបាទពាក់ព័ន្ធទៅនឹងការលើកឡើងរបស់ប្រធានតំណាងក្រុមហ៊ុនភ្នំពេញស៊ូកឺខាងលើនេះពជាបរតក៏លោកបានសម្ដែងការអបអរសាទរនិងសប្បាយចិត្តយ៉ាងខ្លាំងដែរចំពោះការចំណាត់ការរបស់ក្រុមការងារដោះស្រាយទំនាស់ដីធ្លីខេត្តនិងក្រុមហ៊ុន ដែលលោកបានតំណាងឲ្យចុះទៅដោះស្រាយដល់កន្លែងដែលមានដំណោះតាមភាពជាក់ស្ដែងនិងលក់ដូរក្នុងតម្លៃព្រមព្រៀងគ្នាមួយជាសមភាពបាទបាទហើយសូមបញ្ជាក់បន្ថែមខ្លីថាបញ្ហាវិវាទដីធ្លីខាងលើនេះគឺមានបងប្អូនប្រជាពលរដ្ឋចំនួន 7,000 ស្មើនឹង 960 គ្រួសារនៅក្នុងឃុំយីអង្គស្រុកត្បូងខេត្តកំពង់ស្ពឺហើយក្នុងនោះគឺមានបងប្អូនប្រជាពលរដ្ឋចំនួន 267 គ្រួសារបានដកញាតរបស់ខ្លួនដែលបានដាក់ឲ្យប្រមុខរដ្ឋាភិបាលជួយអន្តរាគមន៍និងដោះស្រាយរោគយុទ្ធធនជួនពលរដ្ឋហើយការដកញាតមកវិញនេះគឺដោយសារតែពួកគាត់សពថ្ងៃបានយល់ព្រមទទួលយកដំណោះស្រាយរបស់តំណាងក្រុមហ៊ុនជាបន្តបន្ទាប់ហើយទំនាស់នេះគឺមាននៅចំណុចចំការចំបីចំណុចលដបចំនួន261ហិកតាបាទ261ហិកតាហ្នឹងចំណុចពីរកន្លែងហ្នឹងហើយចំណុចដីទំហំ 130ហិកតានៅភូមិព្រៃភូមិស្វាយព្រៃរីឯ83ហិកតានៅភូមិស្យ៉ាដែលស្ថិតនៅឃុំយីអង្គស្រុកត្បូងនិងឃុំតបមានតំងបាទអរគុណបញ្ចប់ពីរឿងការដោះស្រាយសំណងជូនបងប្អូនប្រជាពលរដ្ឋនៅខេត្តកំពង់ស្ពឺយើងចូលទៅខេត្តកោះកុងមួយទៀតហើយមិនឆ្ងាយពីគ្នាពីរឿងទៅសម្រាប់សម្រួលដោះស្រាយនៅផ្ដល់សំណងជូនដល់បងប្អូនប្រជាពលរដ្ឋពាក់ព័ន្ធទៅនឹងបញ្ហាដីធ្លីនេះ ដដែលបាទបាទបាទគឺក្រុមហ៊ុនកោះកុងស៊ូហ្គើផលិតស្កសបាទលោកបានទៅជួបបងប្អូនប្រជាពលរដ្ឋហើយសម្រុបសម្រួលជាមួយបងប្អូនប្រជាពលរដ្ឋផ្ដល់សំណងហើយប្រជាពលរដ្ឋលោកព្រមទទួលសំណងចំនួន 18 គ្រួសារតែពាក់ព័ន្ធនឹងដីធ្លីអភិវឌ្ឍហ្នឹងណាបាទក្នុងនោះគឺថានៅក្នុងឃុំជីខស្រុកស្រែអំបិលខេត្តកោះកុង សប្តាហ៍កន្លងទៅនឹងលោកថនាខនដែលជាប្រធានគ្រប់គ្រងទូទៅក្រុមហ៊ុនកោះកុងស៊ូហ្គើលោកបានឲ្យដឹងថាក្រុមហ៊ុនបានមកវិនិយោគលើដីសម្បត្តិសេដ្ឋកិច្ចដែលរាជរដ្ឋាភិបាលលោកផ្ដល់អាជ្ញាប័ណ្ណឲ្យនៅក្នុងនោះមានការប៉ះពាល់ដល់ដីបងប្អូនប្រជាពលរដ្ឋចំនួន 3 ភូមិបាទឃើញទេនៅក្នុងឃុំជីខស្រុកស្រែអំបិលខេត្តកោះកុងហើយក្រុមហ៊ុននោះបានបន្តដោះស្រាយជាមួយបងប្អូនប្រជាពលរដ្ឋដោយផ្ដល់សំណងក្
ban mà chạy đấy tha nơi pe đại bom ôn chọn đo sai chỉ mới cầm hôn xong ở nhà thô phum khum cứ tha chui đã chú mua cứ xa mà ở cầm hôn là mấy bình nhân ai cái giá được bài bọt hai nâng bằng chop ba nhà ha rồi viên bằng chia bọt nâng cầm hôn ở ban chap là mấy cầm áo về miến nhà ba nhà cài lang một tòa tiệt bằng tòa là nơi miến bom ôn bằng chia bọt mà chấm luôn tiệt đấy lúc mình toàn tổ tu vô cả cu ca đại cầm hôn tu toàn ao lúc ba mình to tha bom ôn bằng chia bọt đại ba po chỉ mới nâng cầm hôn nơi cầm man pi rồi cứ xa nên được bàn pyro cruza tiệt, hai cầm hôn đường vận to đo prạ sầm nón, cầm giả pyro bay khai bận bay khai mà đo bay khai mà đo là bay chiên từ rốt cả bận chọc bánh hà năng, bà luôn chỉ dễ mà nhé, hai bẹ pon từ bánh hà năng đây lục tuôn xà tuôn xây ra áp bị bà sọc xài bắn lục bàn bận chẹt tha bánh hà đầy thi bọc cầm hôn score sony
ban tổ tour sân viên yoga pi ri ro tha bị bao đã nhà thuê pa po đo đầy li đo bọc bóng ôm chìm rót hai cầm hôn của ban chỉ diêm đo sai chìm tòm tòm đai lục lực làng chắn nhé anh nhà thâu sâu của ban chui sầm bọc sầm ruồi chìm bụi bóng ôm chìm rót nâng nhà cầm hôn đã bị đo sai pành hai đã nơi sẽ xóa cả lóng một đầu cầm hôn lúc bán đo sai ruồi chui bóng ôm chìm rót đã pa po bầm man chiếm bầm mùi rối cùi xa ba ô trời này ba hai bình chè clay đã tha bóng ôm chìm rót đã ban tổ tour đang đập bầm bay cùi xa lục xa tô thà lục chi diêm nâng châu ruộng chuẩn bị cầm hôn đại là tu bà nhà ban trầm trớ làm bay ruộng khi áp vật hay cà pa phía hay cà tu tuột sầm non để xóm rốn cứ thà nâng dọc tới làm bay áp vật cứ sạp xem chẳng chẳng đã mà nè được nghe xong sạp cà bị chết bọc bông bông chiều rót nơi pe đại là tu sầm non vì cầm hôn mà sầm chừng năm ngày đi chơi một tập tu lối thà nơi sầm non cầm hôn đại bà con lấy đại ai từng cầm riêng nhiệt tu nơi sầm non miền tây sờ bay ta ban kia ôi dương vô tao chồng rít rí na để ban lôi cầm hôn bên đấy vô tư cọp bò chầm rú xa ba tam ca bên chia cứ là bon vin dục nó miền cầm hôn pi thì mới cứ cầm hôn cọc con zuga nâng cầm hôn cọc con plantation ba đại lục từ tu ban sét vin dục lưới đây phẩm man chieng mà mơn phẩm bay pon hai ta nông ca thu hoạch chi và cam đầm đầm bự đầm bự hai nương và cái ruộng trại có số rồi mẹ thu ca và lật nương làm chính là thật là không không chỉ khó sọc xài bắt khái cỏ còng và sầm hạn nhà và chọn chân chậm tục chun cầm hôn nương ở nhà thố mua là tháng sầm rọ sầm búa cho mũi bong bong bị chia rót chia đầm nạ ca chân tới yếu và chọn rừng bàn bàn là người con tru tu sẽ cái chốn trong bát miền mà rừng tiết nơi không khai bạn cặp buông chăng vậy vì sầm ram mà sầm ram cứ dùng thuốc ban lược lái có được chụp sai mà đong pi đong rồi mà hái được sao vậy? Bả bả. Bẹp con từ nâng ca trao sầm ram rìa bài bình ti thề sa thề nạn nơi khung cồng cặp buông chăng và chẳng thế ca trao sầm ram nơi sun chụp ba sa cấm nó cứ nơi tai bọn to cát miên hay là tam bọn tử lệ đam pu khung cồng cặp buông chăng có nơi tai cát lang giang nà thập tài đây mà toàn khơi ở nhà thuộc Krong, đường cặp bông chăn đường nẹt mai ca phía xí chặt ca phía trên ca đường lại thì thà ta cứ cù tai miên dịch đây bậc ca rư co phạ phía đây giống mấy chục phú bom ổn bịch chìa bọt mà chấm nôn đại lúc mình toàn bàn dội đằng đằng prap thằng mấy ở quán miên ca group từng ở khnhi cùng ở miên ca pa po từ đó sản đập thóp xa thì nặng bạc nừng bạn nơi mọt tử lý đam pu xa cao vinh chia cái lãnh xâm rạp nhiều tiết cho mộng cuối tu sản ác phần sáng mơ phnum niên con rầy tại bài trình miên sốt tại sự bộ chan snao đại kỳ bạn bọc cháu miên sản đạp thông hợp nơi pinh tư tức tử lý tại mặt đòn mà trong này cái an tức xuân cho ba trầy cu lờ rèn vinh có miên kỵ bọn xâm rạp cháu đại bình bình an tức này đăng thà đòi mình miên sạp bàn bẹp bọn nam mũi tụ bình nết mơ bẩm mô dược tranh rư có đạc xa lạ bẩm rám nam mùi lái vì sẽ cư ở nhà thuộc Krong nâng nẹ mài ca đất xâm rám bẩn cháy mơ tại mặt đòn bà chú phua xuân cho ba niên cửa đến còm miên bày cái lái nhé nâng xuân niên xô văn mà cha vinh bà buôn cái lái thiếp bản án thập tay nơi tay ca lụa đô bàn can lang chia lùm đạp hai bộ kia bàn bọc cho xâm rám riêng bài nơi tam xuân cho ba đạc kế bạc bay hà bài kriêm nâng cùng nô xâm rám nơi tam rút xâm nạc niên cửa đến còm rút xâm nạc crút chân năng crút trô chân năng nâng rút xâm nạc niên xô văn mà cha dạy đàm lưu bình đưa tiết nẹ lụa đô tiếng nô cư lụa bàn dô rô tê cha cha nâng chát một đạc băng chất rút xâm nạc tiếng nô thu hệ bạc bóng xô phôn đập hiếp nâng xâm nạp thân hiếp phòng bạc nhà sầm co rồi còn thì mất tờ rúp này khái có mềm khơi chứ ta khơi ta cái lấy những cái đạn chặt đại chẳng ba đại nẹt mai ca dục phi si nâng nẹt thay được xa xuân từng o khai lớn nu cứ chỉ ca được tuột khẩu trời được bỏ ở bờ mình nẹt đá còn lò mốc bàn dục thì tăng xuân những cái đền cõm nâng niên sầm văn bạch chá một thưa chia chia một cam to khôn đào bàn chua ao nẹt luộc bọc bó bái tức cầu lốc tàng giúp tàng ngày nâng thưa ở bạch bong o nơi sầm đập thuốc sầm phồn đập hiếp ba bó đỏ bà được tham gia thun thu chẳng tí bọn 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 chìa bọn rốt nó không cồng thành mũ đó mong lúc nào xong từ đó là nhà thu cồng chìa bọn nó cứ bọc cúl mà rụp nông đã dụng xuân cho ba kháng lứa dụng một thứ rồi chìa chú lào chìa anh cái chân chẳng thưa mấy người ta rồi còn lại nha đã xong xót còn ai đặt băng rụp nếu bất rụp này khai ảnh chẳng vì thứ ai nẹ tìa cho nó lúc mưa máu vì mình xong rụng hay có mình xóa đang thay nếu bất nhà rụp khai ảnh chẳng cứ chỉ ấy đây, đặc biệt là đặc trưng ở đâu có mà coi khối sản phẩm được phê để rút nhẹ khơi ra phá ấy mình bèn tầm mặt đòn vì đòn thế để dựng sông sai đồng bay thương mấy ở miền ca cai là mót ở khnì và
អរគុណចឹងសង្ឃឹមថាមានការចូលរួមពីបងប្អូនប្រជាពលរដ្ឋដែលនៅតំបន់ហ្នឹងគឺការចោលសំរាមនៅក្នុងធុងសំរាមឬក៏យើងចងដាក់នៅក្នុងថង់វិខ្ចប់បានល្អប្រសើររួចក៏យកទៅដាក់កំណត់សំរាមកន្លែង